Soñki 30 yıl içinde olğan eñ küçlü zelzele Meksikanı tepretti. Zelzele Ortası okeannıñ ğarbiy yalınıñ yanında qayd etildi. Küçü sekiz baanı teşkil etti. Yerli akimiyet eñ azından beş vefat etken insan aqqında bildire. Şaatlar ava limanında sınğan camlar ve Mehikoda bir qaç meskün yeriniñ viran etilmesi aqqında bildire. Tınç okean boyunca tsunami tenbiyelev merkezi yerastı teprenüvlerden soñra viran etici dalğalarnıñ telükesi aqqında haber ete. Soñki sefer böyle küçlü zelzele 1985 senesi yüz bergen edi. O vaqıt qararnen 10 biñ insan elâk olğan edi. Pek qorqtım, doğrusı aytqanda. 20-nci qatta yaşay edim. Şunıñ içün aqibetleri pek ciddiy ola bile edi. Ve insanlar birleşti. Çoqusı kelip bizge tüşmege yardım etti. Er kes bir-birine qol tuta edi. Kimse başqasınıñ üstüne minmedi. Aksine, er kes yardım qolunı uzata, havfsız yer ve çıqışlarnı köstere edi.